Ert þú að þjálfa íþróttir eða hefur þú áhuga á þjálfun? Þá gæti diplómanám í styrk- og þrekþjálfun verið fyrir þig. Störfum og verkefnum tengdum styrk- og þrekþjálfun hefur fjölgað mikið að undanförnu. Samhliða aukinni vitundarvakningu hjá íþróttafélögum sem og almenningi mikilvægi hennar. Námið hagnýtt fyrir alla þá sem vilja læra að meta líkamlegt ástand fólks, gera viðeigandi áætlun og fylgja eftir með viðurkenndum þjálfunar aðferðum. Má þá nefna sjúkraþjálfara, íþróttafræðinga, íþróttakennara og þá sem hafa reynslu af þjálfun. Diplómanám í styrk- og þrekþjálfun er eins árs nám sem hefst miðan ágúst og lýkur miðan maí. Námið á háskólastigi og hægt að fá marga áfanga sem kenndir eru í náminu metna inn í annað háskólanám. Einnig geta þeir sem hafa lokið öðru háskólanámi sóttu að fá fyrra nám metið sem hluta af diplómanáminu. Námið að langmestu fjarnám, en einu sinni á hvoru önn fimm daga staðlota þar sem verður farið ítarlega verklega þætti námsins. Staðlotan á haustuninni snemma í október og svo seint í febrúar á vorunni. Ef þú vilt, þá getur þú valið að mæti í HR og taka suma áfangana í staðnámi. Ef þú býr erlendis og til dæmis í atvinnumennsku og kemst alls ekki í staðlotuna, þá reynum við að finna aðra tímasetningar í samræmi við þig og kennara námsins. Öll fræðilega kennslan fer fram í gegnum netið og eru allir fyrirlestrar teknir upp. Nemendur geta því valið að fylgjast með kennslunni rauntíma og geta þá spurt kennarana strax eða hlustað á fyrirlestrana síðar þegar betur hentar og spurt í gegnum samskiptaforrið sem HR notar. Fjölmörg verkefni eru lögð fyrir sem tengja saman fræðin og vettvanginn og geta nemendur oft valið sér þann vettvang og þó íþrótt sem þeir gera verkefni sín Ég mælu með þessu diplómanámi þar sem ég hef lært mikið líkamann, þjálfun og fleiri þjálfunaraðferðir og þetta einstaklega gott fyrir til dæmis afreksíþróttafólk þar sem kennararnir gefa tillit til aðstæðna og eru sveigjanlegir. Umsóknarfrestur til 5. júní. Kynntu þér námið á ru.is.